Nocturno de Lorca. Mi bien querido Federico, son muchas las madrugadas pasadas desde aquel deambular nocturno tuyo entre Biznar y Alfácar. En estos años he intentado escribirte muchas veces. Sé que hay por ahí un ejército de carteros buscando tu buzón y que algunos hombres de bien han querido encontrar sin éxito tu paradero. Yo en su lugar dejaría de malgastar el tiempo y preguntaría a los gusanos por tus huesos. Dicen que la guerra ha terminado y que nos hemos reconciliado, que todo va bien y que si no eres catalán o vasco, nos damos abrazos como buenos españoles. Cada uno que crea lo que quiera, sé que a ti te la sopla. Eres un viejo fiambre pasado de moda. De ti solo quedan tus versos, tus poemas descosiéndose en la angustia de los días y los derechos de autor por los que tanto ha disputado tu familia. Te mataron, Federico, te dieron matarile por rojo y maricón, en nombre de Dios y la gloria de esta España que ha derramado la sangre de su pueblo y que camina orgullosa por los renglones torcidos de su historia más negra. Niño poeta cascabel de riachuelo, verso voltereta que nació de un vuelo de paloma mensajera. Dime dónde sueñas despierto, en qué luna muerta, en qué fuente de besos, cobijo de una estrella, conjetura llamada cielo, y andaré con tus palabras. Buscaré en tus versos al niño y al cometa que haga tapado en tu cabeza. Dio lo que pudo dar, decía el papel. Eres carne de cuneta, poeta. Cuentan que fue en ella donde abandonaron tu cadáver. Te mataron a ti como mataron a cientos de miles. Presidio, exilio, tortura son solo palabras enterradas por Google y por tantas reformas escolares. La hierba crece sobre tu pecho en este secarral de olvido que agonizan las sombras del silencio, humillada por la brutalidad de la ignorancia española que corre por nuestras venas. Nos acordamos de ti, maricón, poeta de poetas, en cada aniversario tuyo, en cada homenaje. Vives en tu obra, en cada renglón que escribiste con tu lozana pluma andaluza. Pero no es cierto, son solo frases que se dicen, cosas que suenan bien y que calman la culpabilidad terminal de nuestras conciencias. En realidad, Federico, España no quiere saber de ti. Tampoco de aquellos que yacen a la sombra de una carretera provincial o bajo los cimientos de un puto Mercadona. ¿Para qué remover el pasado, dicen? ¿Para qué reabrir las heridas que nunca cicatrizaron? Los muertos están muertos, el pasado pasado. Y es por eso que dedicamos mausoleos y plazas a los asesinos y que titulamos con ducados democráticos a la nietísima, mientras en la mayoría de ciudades y de pueblos no existe ni siquiera una esquina perdida que te recuerde. Y ahora Nueva York está sola entre tanta polución, y ahora Granada llora cada luna nueva. Y ahora Nueva York está sola entre tanta polución, y ahora Granada llora cada luna nueva. Macabro final puesto en escena. Lo que pasó, pasó, Federico, no seas pelma.
Olvidemos lo perdido y honremos a los caídos por España, agachando la cabeza, aunque no sea digno y nos caiga la cara de vergüenza. Hoy las pobres gentes de tu tierra llevan a hombros a quienes veneran a los que despeñaron tu sonrisa por un barranco. Ese señorito andaluz y su cortijo, esa ponzoña suya, esa ignominia charranesca y aguileña que puebla las urnas con su cara al sol y su todo por la patria. Muerto el sol, vivo de sueños, musgo y piedra, árbol y viento, leyendo en tus secretos. Busco un hueco donde colarme dentro. Esta es la democracia que no conociste, Federico. La transición bendita hacia la infinitud del olvido. Esta democracia que te recuerda cuando se levanta de progre subido y que pasa de puntillas por el desastre que dibujan con sangre las muescas de los paredones. Ha pasado una vida entera desde entonces, Federico, aunque por aquí seguimos sin saber distinguir un asesino de otro que no lo es. Adiós, Federico, adiós. Un año pasa pronto y volveré a escribirte a esa cuneta donde descansa la verdad de una historia jamás contada y donde los árboles alimentan sus hojas con la dulce savia de tu poesía. Hoy te recuerdo y pienso en los versos de los dignos y de los hombres libres que claman con emoción que el urogallo se denuncia cuando canta y que el urogallo muere, pero el urogallo, Federico, ¡ay, Federico de mi vida! Pero el urogallo canta. Y ahora Nueva York está sola entre tanta polución. Y ahora Granada llora cada luna nueva. Muy bien, querido Federico. Gracias. Rafael, de Petino. Hasta luego,